Cierra suavemente los ojos. Escucha el sonido del mar que te rodea. Cada ola llega y se va, igual que tu respiración. Inhala lento y profundo. Siente cómo el aire entra y llena tus pulmones. Exhala. Despacio, dejando ir cualquier tensión. Vuelve a inhalar. Como si absorbieras la calma del océano. Y al exhalar, imagina que sueltas todas tus preocupaciones. Dejando tu mente libre. Dirige tu atención a tus pies. Siente cómo la arena cálida los envuelve. Relaja cada músculo. Desde los dedos hasta los tobillos. Sube lentamente por tus piernas. Relaja las pantorrillas. Las rodillas. Los muslos. Imagina que una suave ola recorre cada parte, llevándose cualquier tensión. Lleva tu atención a tu abdomen. Respira profundo. Y siente cómo con cada exhalación tu vientre se suaviza. Tu pecho se expande y se vacía. Con un ritmo natural. Relaja tus hombros. Déjalos caer como hojas soltadas por el viento.
Relaja tu cuello. Relaja tu mandíbula. Y siente cómo tu rostro entero se suaviza. Imagina que estás tumbado en la orilla. El sol acaricia tu piel. La brisa marina trae consigo el aroma fresco del agua salada. Cada ola que llega te conecta más y más con tu paz interior. Sientes como la tierra bajo ti te sostiene y cómo el mar te envuelve con su música infinita. Visualiza el horizonte. Un lugar donde el cielo se encuentra con el agua. Y en ese punto, tu mente se expande, sin límites, sin prisas. Ahora te levantas lentamente y comienzas a caminar por la orilla. Tus pies se hunden suavemente en la arena húmeda. Y cada paso te lleva más lejos de cualquier preocupación. El mar susurra historias antiguas de calma, de fuerza y de eternidad. Y cada ola que rompe te recuerda que todo en la vida es un ir y venir, un fluir constante. Sientes que el mar es tu espejo y que en su calma profunda está tu propia calma. Poco a poco, lleva tu atención a tu respiración. Siente cómo el aire entra y sale, como una ola que llega y se va. Mueve suavemente tus manos, tus pies. Estira un poco tu cuerpo sin perder esta sensación de paz.
estés listo, abre los ojos lentamente. Y guarda este mar interior para que te acompañe en cada instante de tu vida.